Ei dekó to ziyán dahá zar yián óilde añárar Arkan. Arkan ola fettur de añára beggún aijja yián mazé beéti así de to. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí uggwá Rohingya. Añáttu Arkanor muhábbot laiggé de híyanolla bóli añí dánor hañsát aiccí. Añár dil hañdedde, añár ruh hañdedde Arkanolla. Arkanolla dil hañdedde añí dán saite aiccí de. Te añár nam óilde Muhammad Toiyób, Arkan Rohingya Society for Peace and Human Rights or añí uggwá advisor, añár chairman ó asé. Toi añár chairman e hondilla gorí dil mon diyóre ham goijjé de nizor zatoré keéne Arkanot loi zaibó. Kessú kessú hóraf maincé, SLM faiyé de maincé, añára chairman oré bicí laan taan gorí, bicí dóñk di, zeéne Rohingya, íbare dóñk dile íbar fúañti kolik ókkol asé de, íbare dóñk dile íbar kolik ókkolore zodi dak dedde óile, kolik ún beggún dóri gilé zeéne Rohingya Arkan no fon. Tóile híndilla uggwá mon di, dil di ham goijjé de uggwá leader, añárar community leader, Daktor Muhammad Zubair, Arkan Rohingya Society for Peace and Human Rights or íba uggwá chairman. Toi endilla biccací zodi onoráttu lage de óile, number one Daktor Zubair faiba. E baade biccací faile íbar fúañti sáñti ókkol asé de, tará faiba. Híndilla uggwá maincé nizor zatolla, nizor zanoré kurbani gorí ham gorédde, duniyattú zodi Nobel sú diya foredde óile, Nobel Prize diya foredde, Daktor Zubaire diya foredde. Diya foribó zok. Íba hélakor manúic. Nizor zanoré sacrifice goijjé de, nizor Rohingyar zatolla bóli, nizor zatoré zeéne rail loi górot zaibolla, besara raite dine sogót gúm nai, feçot bát nai, kiyólla hoitó gile, hodú hóraf maincé híbare maribólla, haçibólla húmki dedde, dómki dedde. Te héçe hodún Kenadar mazé asé. Ek lombor óilde Mastor Muhibbullar zamai Nokim. Zibá Mastor Muhibbullar loi, Daktor Zubair loi mar feçor báiyor dóil. Hudá nasta de tor íba mara giyé, híbar hammanoré duniyair mazé uzola goríbolla bóli zeto saiyé, kessú kessú NUG dalal ókkole, e dalal, military juntar dalal ókkole, híbar hoite chairmanor sóti, chairmanor kolik hoite, híbar hési member ókkol hoite bicí dóñk der, bicí dóñk der de asé. Duniyair mazé añí request gorír, duniyaire request gorír, Nobel sú diya foille hámaka, hámaka Daktor Zubaire diya foribó. Hámaka donsa. Acá gorír, añárar Rohingya dece boitese zeduggún asé, híbar lakká dua goríba de yián, híbar hoiyattan táke fán, nizor rail loi nize añára Rohingya zat górot zaibolla, aijja añárattu nizor Arkanor muhábbot, dilor, Arkan mazé zetor añárar heart full ói giyói, for the Arkan. Zetor añárar Arkanolla dil zoler. Añára Arkanor mazé sací goittam de, al goittilam de. Al goittam de, añára dánor hañsát aiccí, añára aró ki hoçá giyí. Añára Bormar hañsát mazé, añárattu dil zoler de Arkanolla. Añára go home Arkanolla, añára nizor zator, añára nagi hára decolla bóli, añáttu ki lager? Aijja añáttu koliza fári zaito sar Borma Arkan dekíyore. Ó doin dekó to ziyán dahá zar yián óilde añárar Arkan. Arkan ola fettur de añára beggún aijja yián mazé beéti así de Tumburur mazé. Arkan saibolla Arkanot zeto zani fari hom az hom Arkan annan saiyóre añára dillán cánti gorí laicí. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.